maybe the rain will come very soon. बादलों की गड़गड़ाहट हो रही है, देख लो हम पहाड़ पे हैं और ये देखो नज़ारे। बुजुम्बुरा सिटी आप यहाँ से देख सकते हो, पहाड़ पे आए हुए हैं हम। और बादल देखो, यहाँ पास में बादल टकरा रहे हैं बहुत ही करीब। ओके नोसा निसावा निसावा पापा। Okay. So explain about this place, and if you are in Bujumbura, so any guy can come here and he can get the view of beautiful Bujumbura Burundi around. So explain about in your language first, then English. Turi ni ku musozi witwa Sororezo, ni hafi cyane y'igisagara cya Bujumbura. Umusozi uhagaze ko ushobora kubona igisagara cya Bujumbura uko kiri cyose. Wahagaze urashaka kwitegeza ikiyaga Tanganyika uko iyo kiva kikagera, kitegeza muri Kongo, kitegeza igisagara cya Bujumbura uburebure bwaco, bwaguke bwaco, Yesu ukabona n'intara ziri nk'imisozi hanamiye igisagara cya Bujumbura iri muri Bubanza, iri muri Cibitoke. Rero ni umusozi uri kw'ibiti, ivyamwa, ibirimwa bitandukanye, ibigori. So this view I can explore. Yeah. From here to up to down you can see the Lake Tanganyika there. Yes. So so explain in English also. So my yeah papa. So we are at you can come. Sororezo. Sororezo it is just near city town. Yes. So if you are on that mount, you can see whole Bujumbura or city. So you can see Lake Tanganyika, you can see mountain, trees, good trees. There is good trees, avocado. Yeah. Yes. Even maize flour, maize, beans. Yeah. You can see everything. Cassava, sweet potato. Yes. Bijumba. Yeah. Bijumba. Okay, sawa. Bebe. Ni sawa non. Ni sawa pe. So, can we go? I already show this beautiful place. Even you can see the maize, sweet potato, beans. There is a cassava, and maybe the rain will come very soon. Yes. Now you see the cloud. So better we have to go back. How far from Bujumbura town, this place? I think it's 12 kilometers. 12 kilometers. It's from town. From downtown. Yes. Okay, sawa, tayari. Buke. Kidogo. Sawa papa. चलते हैं घर की तरफ। Ma ni sawa. Aboka. Biote mama eh. Biote. Bitatu. Tano. 3,000. Why too much bhai? Ni tatu. Eh mama. Mama eat tatu na. Tatu. Oh. Tatu nanga. Tatu. Ni tatu. Kidogo mama ini problem. Ni desa turuasa. Mi Murundi, hakuna mzungu. Mukira tuchore. Yeah, abuga mukirundi no mujako mbaka Murundi. Giumbi tayari biote. Shirakabi. Nana imwe nanga. Harero, tugenda ukatatu.